Tere hommikust! Tere tulemast Nula inspiratsiooni hommikule. Mina olen Aino Silvia Tali. Mina olen Heateo arengupartner ja mul on hästi hea meel teid kõiki siin täna hommikul tervitada. Ja mul on väga hea meel selle üle, et ma arvan, et te olete inimesed, kellele läheb esiteks korda töö tähenduslikkus ja võib-olla ka natuke laiemalt see, mis on meie mõju ühiskonnas ja kuidas üldse Eesti elu paremaks muuta. Nii iseenda elu kui Eesti elu laiemalt. Ja ma võib-olla enne, kui me läheme siia paneeldiskussiooni juurde, siis kõigepealt ma mainin paar sellist korralduslikku asja, et meil on siin kaamerad, siis meil ei ole otseülekannet, see ei lähe kuhugi laivi, aga me teeme videosalvestuse, et te siis teate, et oli ikkagi mõtet tulla kohale, see on ainult kohapeal üritus, aga me pärast võib-olla kasutame sotsiaalmeedias mõnda klippi siit, et siis te teate, miks me filmime. Ja teiseks siis see, et saate võtta endale sealt mõnusa ampsu või teed ja kohvi kõrval, et tõesti nautite seda hommikut. Ja sissejuhatuseks ma kõigepealt küsiks teilt, et te olete tulnud Nula inspiratsiooni hommikule, et tõsta käsi, kui sa tead, mis asi on Nula. Okay, mõned inimesed teavad, väga palju on neid, kes ei tea. Väga tore, siis ma saangi teile paari sõnaga rääkida. Mis asi on Nula või mis imeloom see selline on? Ja Nula on ainukene inkubaator Eestis, mis keskendub siis sotsiaalsetele algatustele ja ühiskondlikele muutustele. Ja igal aastal toimub Nulas selline ideekorje, et saab esitada enda ideid, kuidas lahendada mingisugust teravat probleemi Eestis. Ja ka sellel aastal me ootame uusi ideid ja praegu just see ideede esitamine on avatud kuni 10. aprillini. Ja kui sa mõtled ise ka, et mul on võib-olla mõni selline mõte, ma tean, ma ei tea, minu kodukohas on mõni probleem, mida ma tahaks lahendada või ma olen mõelnud, kuidas mingit olulist teemat kuidagi adresseerida, siis võt just Nula on see koht, kuhu enda idee esitada. Ja selleks, et seda ideed esitada, ei pea olema üldse seda, et sul on juba ettevõtte loodud või et sul on täiesti valmis mõeldud, kuidas sa seda probleemi lahendad, sul on lihtsalt idee, mingisugused mõtted, aga Nula inkubaator siis aitab seda ideed lihvida toimivaks lahenduseks. Ja täitsa okei on see, kui sul ei ole veel kõik detailid paigas või ettevõtte asutatud ja muud sellist. Et täiesti sellised algfaasis ideed sobivad ka ja me oleme näinud oma kogemusest, sest see on juba meie 10. inkubaator, et need suured muutused saavad tihtipeale alguse just väga väikesest ideest. Et piisab sellest, et mul on väike idee ja siis selle inkubaatori käigus sellest saab midagi suuremat sündida. Ja selles arenguprogrammis, et miks sinna võiks kandideerida, on esiteks see, et seal on väga tugev selline kogukond mentoreid, koolitajaid, toetajaid ja kogu see kogukond, kes selle maailmaga on kokku puutunud, et sul on selline tugisüsteem ümber. Ja teiseks kuni 3 parimat ideed või sellist tugevamat lahendust saavad kuni 33 000 eurot starditoetust kodanikuühiskonna sihtkapitalilt, et ka stardirahad tulevad kaasa. Ehk siis, et mida teha edasi, kui sul on selline idee või võib-olla mõnel sinu sõbral või tuttaval, siis võite minna www.nula.ee ja sinna selle idee esitada või siis ka pärast seda tänast paneeldiskussiooni tulla meiega jutustama, et meil on siin Heateo tiimist päris mitu inimest, kes võivad teile natukene nõu anda või kui teil tekib küsimusi, siis me hea meelega vastame. Ja seda ma palun ka kõigile nagu südamele panna, et ärge oodake järgmise aasta inkubaatorit ja mõtled, et ma veel ei ole valmis, et ma võib-olla saadan järgmine aasta oma idee, siis tegelikult piisab sellest, et sul on mõte ja lihtsalt pane oma idee teele enne 10. aprilli. Selline sissejuhatus teile. Ja nüüd siis meie paneeli juurde. Ja tänase vestluse või inspiratsiooni hommiku teemaks on rõõm tähendusega tööst ja natuke spetsiifilisemalt selline töörõõm ja tähenduse leidmine ja loomine iseenda töös. Ja kõigepealt ma tutvustan teile meie paneliste, et võtame siit niimoodi minu paremalt käelt kõigepealt Pia. Pia Kallas on Päästeliidu juht juba 5. aastat. Ja kes ei tea, siis Päästeliit on vabatahtlike päästjate katusorganisatsioon ja üks suuremaid humanitaarabi andjaid Eestist Ukrainale. Ja varasemalt on Pia töötanud ka Riigi Kinnisvaras juhatuse liikme ja finantsjuhina ja ka rahvusvahelises ehitusettevõttes Skanska. Ja samuti on tema esimesed sellised olulised tööaastad möödusid Hansa Pangas, et selle algusaegadel, et sealt ka kindlasti on põnevat kogemust.
Ja lisaks on Pia ka Noa-Rootsi tuletõrjeseltsi vabatahtlik päästja ja omab rahvusvahelist sertifikaati kiireloomulistest veekogudest päästjana tegutsemiseks. Et mõelge nüüd ise, et Hansapangast, Skanska, riigi kinnisvara ja siis päästab kuskil kiireloomulistest veekogudest inimesi, et väga põnev teekond. Ja samal ajal tegeleb ka aktiivselt rannavõrkpalliga, ehk siis ikkagi terves kehas terve vaim. Ja siis lähme siit edasi Katriin. Katriin Jüriska on Uuskasutuskeskuse tegevjuht ja tegelikult juba teist korda või teisel ringil. Ja tänaseks on Uuskasutuskeskusel üle 18 kauplust üle Eesti. Ja samuti on Katriin tõmmanud käima ka loodusraviapteegi keti Bioteeka. Ja Katriini selline suur missioon on innustada sellist ühiskondlikku mõtteviisi muutust kõiges selles, mis puudutab ringmajandust ja ka seda, et organisatsioon saaks teha sellise suure arenguhüppe edasi. Ja Katriin on pälvinud ka noore naisettevõtja tiitli silmapaistva tegevuse eest Uuskasutuskeskuses. Ja võib-olla ma tahtsin veel eraldi välja tuua sellise toreda mõtte, et umbes aasta aega tagasi, kui me Katriiniga jutustasime heateo ühel kogukonna üritusel, siis me rääkisime ka suurtest elumuutustest ja mina ise olin siis just tegemas hüpet erasektorist uutele radadele ja siis Katriin ütles mulle, et kõige pikem teekond on teekond peast südamesse. Ehk siis täna me räägime sellest ka, et kuidas sinna südamesse jõuda ja kuidas selle järgi tegutseda. Ja siis on siin meil veel Tiina Saar-Veelmaa, kes on psühholoog, karjäärinõustaja, koolitaja ja ka kirjanik. Et selline tore kombinatsioon. Ja Tiina üks suuri fookuseid ongi tööõnn ja tasakaalustatud elu, terviklik töökultuur. Ta on panustanud paljude organisatsioonide arengusse, aidanud luua inimkeskseid töökeskkondasid ja inspireerinud tuhandeid töötajaid ja tööotsijaid. Lisaks on ta ka ettevõtte Happy Me asutaja, Eesti Kunstiakadeemia külalisõppejõud ja Päikeseauto Solaride nõukogu liige. Ja Tiina on kirjutanud muuhulgas 10 raamatut ja paljud neist on erialased teosed, aga ka ilukirjandust, et üks värske raamat just hiljuti tuli välja. Ehk siis, kui te kuulete neid taustasid, siis väga kirjud teekonnad ja sellest me saamegi rääkida, et nii organisatsiooni vaates ja võib-olla laiemalt, mis toimub Eestis ja kuidas toetada ettevõtteid nendes sellistes võib-olla natuke turbulentsetes aegades, aga ka seda, et kuidas ise isiklikult enda jaoks kujundada seda teekonda, nii et see, mis sa teed, on sinu jaoks tähenduslik ja tõesti töö saab tuua rõõmu. Nii et tere tulemast teile kõigile, nii hea meel, et olete siin ja alustame kohe siis võib-olla sellise nagu võtmeteemaga, et mis asi see töörõõm selline üldse on. Ja kui vaadata selliseid maailma näitajaid, näiteks Gallupi selline viimane tööturu raport, mis tuli välja, ütleb, et töötajate kaasatuse ja rahuloluga on päris kehvasti. Et Euroopa töötajate puhul öeldakse, et see engagement number, mis ongi siis töösse haaratus või kaasatus, et päriselt haaratud inimesi on ainult 13%. Et enamik inimesi on tegelikult oma tööga rahulolematud. Ja kui vaadata veel näiteks CV Online'i tehtud tööstressiuuringuid hiljutisi, siis umbes 80% vastanust ütlevad, et nad on viimase poole aasta jooksul kogenud tööstressi ja 72% ütlevad, et nad on tööl läbi põlenud. Et need on päris muret tekitavad numbrid ja kui ma vaatan neid andmeid ja tegelikult räägin ka oma sõprade tuttavatega, siis mul on natuke selline tunne, et midagi on siin pildil valesti. Midagi on kuskilt paigast ära. Ja võib-olla alustamegi Tiina sinust, et sina oled tööõnne uurija, et see on sinu selline professionaalne eriala ka. Mis asi see tööõnn üldse on, esiteks? Ja teiseks, kuidas meil sellega läheb Eestis? Et kas Eesti inimesed on oma tööga rahul ja mis pilt sulle vastu vaatab? Aitäh, tere hommikust kõigile. Ja tegelikult sellel tööõnnel võib olla üsna mitmeid definitsioone, alustades sellistest lihtsatest, et ma tahan hommikul minna ja ma tahan õhtul koju minna või millal iganes see lõpeb, mida ma teen. Et see on sellise tahte või sellise innu ja motivatsiooni mõõdik, mis on selline esmane. Aga siis ma ise uurisin seda teemat süviti ja tegelikult sain inspiratsiooni oma klientide lugudest, et näiteks aastate pikku ma trehvasin inimesi, kes justkui pealtnäha töötasid väga korralikes asutustes ja tegid justkui olulist tööd, aga siis nad tundsid ikkagi mingisugust tühjust. Ja kuidagi nagu midagi oli puudu ja vajaka. Ja siis, kui ma lasin näiteks neil piirid, et aga unistada, et mis sa siis teeksid, kui poleks mingeid piire, geograafilisi, kui raha ei takistaks, oskused, teadmised ei
piiraks sind, siis need unistused, mida nad välja tõid, ma vaatasin, et need lähevad nagu ikkagi kuidagi mustrisse, et seal on nagu mingid kordused. Ja siis ma püstitasin hüpoteesi ja tegelikult kaitsesin ka oma magistritöö sel teemal, et tõesti eksisteerib üks tööõnne valem. Ütlen siis või? Ja jaga meiega seda saladust. Ja see koosneb 3 komponendist. Ehk et esimene komponent laias laastus, mis välja koorus, on see, et kuigi jah, töö tähendus on ju ka muutunud evolutsiooni käigus, eks ole, alates sellest, et koopamees tappis mammuti. Ja siis selleni, et me oleme meisterlikud ja me vahetame väärtuseid, eks. Aga nüüd jah, tagasi tulles selle esimese komponendi juurde, et siis tulebki välja, et inimesed igatsevad, et mu tööst jääks jälg. Aga säärane, mille üle ma saan kuidagi olla uhke. Mille osas ma saan näiteks ka lastelastele öelda, et mina tegin. Ja nüüd siis justkui lähebki 8, et arhitektil võib-olla on see lihtsam öelda, et palun väga, siin on mina projekteerisin selle maja. Aga et on nii palju töid, nagu kus justkui seda jälge ei jäägi või sul on väga raske näppu peale panna. Et mis siis jääb, on ju, või kas see on üldse nagu vajalik, mis on selle jalajälg siin kõrval. Ja see ei pea alati olema ka aineline, et see võib olla ka legend, et meil õnnestub midagi muuta, midagi ka ühiskonnas näiteks. Siis teine komponent, mis välja tuli, et me tegelikult tahame tunda, et minu tegevus päriselt muudab kellegi inimese elu paremaks ja ma näen tema silmadest seda peegeldust või tänu. Jah. Et see on ka võib-olla põhjus, et mida ma tänasel päeval näen, et väga-väga paljud inimesed vahetaksid oma eriala nõnda ümber, et nad saaks minna meditsiini rohkem, haridusse, heategevusse, sest seal see on nagu hästi ikkagi vahetu. Ja sa tunned seda väärtust või mõju. Just, versus see, et sa oled kuskil ühe suure korporatsiooni taga toas tegemas mingisuguseid raporteid, analüüsimas mingeid andmeid ja sa võib-olla iial ei näe selle lõpptarbija õnnelikku silmi. Mis ei tähenda, et seal ei ole seda mõju. Aga et selle nagu igatsus või vajadus väga suur on väga suur. Nii. Ja 3. komponent, ja seal võib-olla, ma võib-olla oskaks kõige rohkem siis refereerida ka varasemaid uuringuid, on see, et me tahame olla võimalikult mina ise. Et see on siis sellises peenes teaduskeeles nagu ideosünkraatiline karjäär. Maakeeli võiks öelda, et nagu rätsepatööna meie moodi õmmeldud. Ehk et ma saan kasutada oma andeid, oma tugevusi, oma unistusi, ka oma nõrkusi, et nendel oleks ruumi ja maksimaalselt. Seal vist eeltingimus on ikkagi see, et inimene on ka võtnud seda aega, et üldse mõtiskleda, kes see mina ise olen ja mis mulle oluline on ja mis need minu tugevused või nõrkused või anded on. Et kui seda mõttetööd ei ole tehtud, siis tegelikult väga raske on ka seda rätsepatööna tööd leida või luua. No just, ja siis võiks küsida, et kas teil oli koolis aine, mille nimi oli Kes ma olen ja mida ma selles elus teha soovin? Või kas meil praegu on see aine? Võiks olla. Ja see ongi see, et väga paljude inimeste karjäär on tegelikult selline natuke doominoefekt, et üks asi vist teiseni ja siin ma nüüd siis olen. On ju. Sattusin midagi õppima, siis sealt sattusin kuhugi tööle ja nüüd ega ei hakka siin enam ju 45 karjääri vahetama. Ja võib-olla ühe väikse asja veel tahan siis öelda selle kohta, et hästi tihti aetakse seda tööõnne sassi sellise võib-olla hedonistliku versiooniga, et kui sul on suunurgad ülespidi, et siis on hästi ja kui pakutakse tasuta puuvilju kontoris, siis on hästi ja kui koerad tohivad tulla, siis on eriti hästi. Et see ei ole tõsi. Et kindlasti tööõnn ei ole selline kultiveeritud võltspositiivsus ja tuli ju hiljuti väga-väga hää raamat välja, Väsimusühiskond. Ma tean, vist Rahvaraamatus on see läbi müüdud, nii et siit ei tasugi seda vist otsida, aga Loomingu raamatukogus, et kui kuskil satub näppu, siis see vastab ka sellele küsimusele, et miks see ei sobi, et me lihtsalt oleme optimistlikud ja ütleme kõik hästi jah. Et tegelikult tööõnne seisukohalt on hoopis olulisem eudaimooniline õnn ehk siis sügav õnnetunne ja seal on tõesti kaasatud ka see, kas ma inimesena arenen, millised on suhted, kas see, mida me teeme, loob rohkem head kui halba, et seal tulevad sellised nagu sügavad eksistentsiaalsed kategooriad mängu. Ja mingi väärtuse loome, eks ju.
aga võib-olla lähemegi siit teie isiklike lugude juurde ka, et ma küsin ka Piialt ja Katriinilt, et kuidas teie ise olete enda töös seda tööõnne siis leidnud või loonud? Võib-olla ka on olnud neid kohtasid, kus on kaduma läinud ja teil on see kogemus isiklikult, et tunned, et midagi pikalt sees kripeldab, eks ju, aga saad aru, et okei, ma pean ise kuidagi kujundama seda teekonda ja kust te siis selle õnne või tähenduse enda jaoks leidsite? Ja tere hommikust minu poolt ka. Mina mäletan seda, et ühel hetkel oma karjääris, kui ma olin olnud toitlustusäris, siis ma tundsin hästi tugevalt nagu südames ära selle tunde, et ma nii väga soovin, et minu tööl oleks mingisugune tähendus. Ehk siis, et ma ei taha teha lihtsalt tööd. Ja see oli lihtsalt nii tugev tunne, et ma tollel hetkel lubasin siis, nagu Aina alguses ütles, et lubasin südamel juhtida, mitte mõistusel juhtida ja hakkasin siis vaatama ringi, et mis on see koht, kus ma tunnen, et minu tegevusel on mingi tähendus. Ja niimoodi ma uuskasutuskeskusesse tegelikult jõudsingi aastal 2009 oli siis. Ja see teekond on olnud pikk ja loomulikult on seal olnud vahepeal hetki, kus ma olen ka selle tähenduse osas nagu muutunud võib-olla ise natukene pessimistlikumaks ja passiivsemaks ja see ei ole enam loonud nii suurt rõõmu mulle endale hinge. Aga mis ma sel hetkel avastasin oli see, et tegelikult me inimestena ikkagi kõik algab meist endast peale. Kõik hakkab meie seest poolt peale ja tegelikult kui meie enda tass on kogu aeg kas pooltühi või tühi, siis ühel hetkel paratamatult see õnnetunne ja rahulolu saab otsa. Ja siis ma avastasin selle koha, et tegelikult kui hoida oma tass kogu aeg täis ja anda ainult seda, mis sealt üle voolab, siis tegelikult on suhteliselt konstantne õnnetunne tagatud. Ja mida see tähendab, et hoida oma tass täis, et see mingis mõttes on selline klišee lause, aga minu jaoks ta tähendab seda, et mina esimesena, täpselt nii nagu me lennukis oleme instrueeritud panema selle hapnikumaski endale esimesena pähe, täpselt samamoodi tegelikult me peaksime igapäeva elus ja töös seda tegema, aga meid on justkui nagu õpetatud või mingi alateadlik hirm on, et see on egoistlik. Et justkui mina peaks olema viimane, eriti kui ma olen juht, eriti kui ma teen midagi olulist, siis ma pean kõikide teiste eest hoolitsema ja ka pereemadena ju loomulikult on ju, et me tahame kõikidele teistele anda ja siis me ise oleme viimased. Aga tegelikult see võti on seal, et kuidas anda endale esimesena, täita ennast esimesena ära ja siis anda seda, mis jääb üle. Ja see on midagi, mis on aidanud minul päriselt tunda õnne ja teistpidi võtta ka vastutus selle eest, et see õnnetunne ei ole väline. Et seda ei saa keegi pakkuda teine, seda ei saa tööandja mulle tekitada, seda ei saa mingi väline olukord mulle tekitada, vaid see tuleb minu enda seest. Ma võib-olla kohe haaraks siit sellest kohast kinni, sa ütlesid, et kõigepealt iseenda vajadused täita, et see võib tunduda egoistlik ja täiesti minu enda kogemus ka, ma näen seda väga palju enda ümber, et inimesed kuidagi tunnevad ennast süüdi, kui nad julgevad ise ennast hoida või kui nad ütlevad, et ma näiteks ületunde ei taha teha või et ma ei saa teha seda asja õhtul ära, sest mul on pereaeg või trenniaeg näiteks, et millegi pärast eestlane on selline hästi tee tööd ja näe vaeva, eks ju, et see iseenda hool tundubki egoistlik. Mis sa selle koha peal soovitaksid võib-olla? Teadlikkust. Selles mõttes soovitaksin teadlikkust, et ma ei tea, võib-olla te olete kogenud seda, et ma ei tea, kellel on lapsed, et mingil õhtul on nii raske selle lapsega olla. Kõik tundub ärritavat, kõik tundub närvi ajavat ja teisel õhtul sa vaatad oma last ja ta on maailma kõige nunnum tegelane ja sul on lõputult energiat temaga mängida ja ka tema tujusid siis kuidagi suunata. Ja millest see tuleb? See tuleb tegelikult ikkagi sellest, millises kohas ma ise asun. Kus ma ise parasjagu endaga olen, kas minu seesama tass on täis või tühi ja kui nii-öelda minu arust see hea mõttemuster siin taga on see, et kui see tundub egoistlik, siis mõtle niimoodi, et veel egoistlikum on teise inimese ruumis talle olla mitte kohal ja mitte temaga hea, sest see on veel egoistlikum. Ehk siis sealt võib-olla tekib korraks enda sisse tagasi tulek, et ikkagi on nagu targem enda tass ennem ära täita, sest siis tegelikult me saame teisi heas mõttes teenida palju paremini.
ja võib-olla sellise olulise meeldetuletusena siin kõigile, et ma olen ka kuulnud inimestelt seda, et ma ei saa võtta aeglasemalt, ma ei saa võtta aega maha, et ma pean teenima, mul ei ole võimalik muidu pere ära toetada. Aga kui sa põled läbi ja siis oled pärast pool aastat või aasta aega töölt eemal, sest sa oled töövõimetu, siis see on päris palju hullem kui see, et ma praegu natuke pidurdan või tõmban kuskilt tempot maha, et tihtipeale inimesed ei näe seda, kuhu see kõik võib välja viia, enne kui see laks on ära käinud, eks ju. Aga ma küsin, Piia, sinu käest ka, et kuidas sina oled endale töös seda tähendust loonud või leidnud? Kas see on vahepeal ka ära kadunud ja mis sa siis tegid, et sul on ka olnud selline põnevate pööretega teekond? Ja aitäh kutsumast siia ja seda kogemust jagamast, et nagu sa ette lugesid, siis tõepoolest ma võib-olla olen Tiina selle definitsiooni järgi selline klassikalise stardiga, et kõigepealt on juhused viinud kuhugi, kust on edasi läinud siis iseenesest järgmised ettevõtmised ja nende siis töökohtade või töökeskkondade sees on muidugi olnud paremaid, halvemaid aegu, on olnud seda tähendust ka alates Hansapangast kuni siis ka võib-olla riigi kinnisvarani. Aga ma pean ikkagi ütlema, et see kannapööre või muutus siis sellisest korporatiivettevõtlusest liikuda kolmandasse sektorisse, et seda ikkagi suunas väga tõsiselt see õnnekomponentide osa ehk et ma pean saama tunda seda, et minu panus annab ühiskonnale midagi ja väga reaalselt, mitte nii, et tõesti, et teed aruandeid ja ootad võib-olla mingit majanduskasvu. Aga see Päästeliiduga liitumise idee oligi sellest, et ühel hetkel olin siis tundmas, et nüüd peaks nagu midagi tagasi andma või et kuidagi tundus, et see ettevõtluses olemine, et see kuidagi see ei anna nii palju, aga et kuuluda kuhugi, kus inimesed teevad vaba tahtega midagi ja see vaba tahe tegelikult loob meile turvalisust. Ehk et see nagu puudutas isiklikult, sest ma tegelikult ka selle valiku tegin puhtalt isiklikust huvist olla kaitstud oma maakodus, kus ma teadsin, et ainsad abistajad on vabatahtlikud päästjad. Ehk et siis olla ka nende tegevuste juures abiks ja siis võib-olla tõesti seesama mina ise seal sees, et need oskused ja kogemused, mis mul varasemast oli, et mulle tundus, et ma suudan siis neid inimesi aidata oma võib-olla mingi korraldus- või juhtimisoskusega või et mul on siis kogemust, kuidas suhelda ja toimetada siis võib-olla, ma ei tea, riigi või ettevõtluse poole peal. Ja siis need asjad niimoodi kokku joostes, siis tuligi see ka, ütleme, asjade siis selline kokkulangevus, et see pakkumine tuli, et Päästeliit otsib ühte juhatuse liiget, kes tegeleks elanikkonna kaitsega, mis tol ajal tundus, et mingi tsiviilkaitse uus variant on loodud ja tegelikult ei olnud üldse seksikas. Aga samas see organisatsioon ise, see MTÜ, see kõnetas ja nii sai ka see valik siis tehtud. Ja siis tegelikult hakkas juhtuma, selles mõttes oli COVID-i algus, saime enam-vähem kuidagi inimestega tuttavaks, saime aru, et kuidagi tuleb hoida seda riiki kriisis omapoolse toena läbi vabatahtlike. Ja siis tuli 2022 ja ütleme, et irooniliselt öeldes, et tööõnn läks täiesti lakke, sellepärast et tuli uus tasand humanitaarabi andmine Ukraina päästjatele, mis tegelikult puudus minu varasemas kogemuses absoluutselt. Ja olles nagu need asjad juhtusid meie jaoks ju kõik ootamatult ja me kuidagi siis olime nagu improviseeritult selles kriisis ja see pigem oli nagu vaimselt hästi häiriv. Lihtsalt lood sellest, kuidas esimesed abisaadetised Ukrainasse läksid nii, et meie enda vabatahtlikud siis sõitsid otse Lvivi ja kogu see teekond, mida sa ise kaasa teha ei saanud, ehk ma kodust põhimõtteliselt ma samal ajal ei olnud võimeline magama, sest ma kogu aeg mõtlesin, et kuidas nad sinna jõuavad. Ja siis tehti öösel selliseid toredaid telefonikõnesid,
et natuke joviaalses olekus noormehed küsisid, et ma tahan siin nüüd rindele minna, et kas ma homme saan, et ma lähen Ukrainat päästma, et kas sa saad aidata, ja siis taustal oli sihuke ema, ära jaura, mine magama, et see ei ole see koht. Et lihtsalt see sihukene nagu virvarr inimeste enda nagu sellisest emotsionaalsusest tuli ka laviinina veel sinna otsa. Aga miks ma ütlesin irooniliselt, et tegelikult see tunne kedagi aidata ju võimendus veel rohkem. Ehk et lisaks sellele, et see algne idee olla siin Eestis oma tegemistega Eesti ühiskonnale toeks, sai nüüd ka Ukraina nagu mõõtme juurde ja päriselt öeldes ma avastasin, et selline, kuidas ma ütlen siis kriisiolukorras enda võimeid ära kasutada ja aidata tekitas sellise eufoorilise tunde kohati, mis ka jälle võib-olla ei lähe kokku nagu sellega, et vaimselt jube raske, teema nii õudne. Aga teistpidi ma iga päev tundsin seda, et tahaks juba järgmist asja teha, tahaks korraldada, tahaks aidata, et see sihukene imelik ärevus veel tuli sellega kaasa, et ma ütlen, ma selles mõttes olen tõesti praegu väga õnnelik inimene, et mul on olnud võimalik areneda siis sellest niinimetatud otsingute ja domino siis asjade käigus selleni, et ma tegelikult tunnen iseennast rohkem. Ja ma tegelikult oskan ka võib-olla peegeldada seda, mida Tiina ütleb, et kuidas see tunne peaks tekkima või mis see tööõnne nagu äratundmine on. Aga muidugi ka kogu selle tähenduse juures on ikkagi äärmiselt oluliselt inimesed, kes sind ikkagi selles olemises motiveerivad või nagu me siin ka kuulsime, et ise peaks olema nagu see eeskuju. Aga mul on olnud õnn selles viimases ettevõtmises olla nagu inspireeritud nendest inimestest, need vabatahtlikud päästjad, keda iga kord vaadates üle Eesti käies tuled tagasi ja ma ikka olen öelnud, et mus nagu süda rinnustab välja hüpata, et kui ägedad on Eesti inimesed ja kui niisugune patriotismi puhang tabab sind, et päriselt ka meil tehaksegi täiesti vabast tahtest kuskil Eesti ääremaal tullakse kokku, aidatakse, ollakse valmis, ma ei tea, päästetakse maalt ja merelt. Et sellega võrreldes siis tundud ise jälle korraks nagu hästi väike ja tead, et seal ümber on neid tõsiseid asju tegevaid inimesi on hulkades. Et see on ka see asi, mis tõenäoliselt selle tööõnne juures on oluline ikkagi, et kui sind ümbritsevad inimesed, kes sind ikkagi inspireerivad või vähemalt kelle nagu see maailmavaade ja minek on suga koos samas nagu rütmis või samas eesmärgis, siis see igal juhul jälle tuubeldab seal midagi või tõstab seda tegevust. Ja see on nii ilus, kuidas natukene kõigi teie jutud jooksevad omavahel kokku, et see sama märksõna, et see eudaimooniline heaolu või see, et ma tunnen ise, et ma loon mingit väärtust ja samal ajal mulle tundub, et siit Pia sinu jutust tuli välja ka see selline kollektiivsem vaade, et ma lihtsalt ei aja individualistlikult enda heaolu taga ja ma kuulun kuhugi, ma olen osa millestki suuremast, et räägitakse ka ju praegu maailmas sellisest üksinduse epideemiast, et väga paljud tunnevad, et esiteks mul ei ole tähendust oma tegemist, aga ma ka ei kuulu kuhugi või ma ei ole millegi suurema osa. Ja et see on tegelikult ka see, miks meie vaimne tervis kannatab, eks ju, et me ei ole loodud niimoodi võib-olla täiesti individualistlikult toimetama. Et sinu töös tegelikult tulevad mõlemad osad väga ilusasti välja. Ma võib-olla küsiks kohe siia juurde ka natuke sellise kõike seda meelega provotseeriva küsimuse, et võib ka ju öelda, et töö võiks olla lihtsalt töö. Et seda ka ma kuulen vahepeal oma tuttavatelt, et eriti nendel tuttavatelt, kes võib-olla tahavad pigistada silma kinni selle ees, et nad tegelikult ei ole oma tööga rahul või et nad on oma elus sellises raskes kohas, kus nad tunnevad, et ma olen kinni selle töökoha juures ja ma ei tea, mul ei ole julgust või sisemist ressurssi seda muutust teha. Aga töö võib ju olla lihtsalt töö, et ma käin tööl ära, teen oma asjad ära seal lihtsalt nii nagu ma jaksan ja palgapäeval siis saan oma tasu selle eest. Et mis on teie seisukoht selles osas, et kas töö ei võiks lihtsalt olla töö ja ma teengi seda töö pärast ja võib-olla see tähendus tuleb hoopis kuskilt mujalt? Ma võib-olla siis alustan, et lihtsalt oma kogemustest, oma sõprade ja tuttavate näol, kes siis ka
ma arvan, osad neist on täpselt need, kes teevad tööd. Aga nende see töö tegemise nagu mitte seda tööõnne sealt otsimise nagu, kus ma ütlen vabandus, on siis see, et peale tööd nad tegelikult tegelevad nende asjadega, mis neid metsikult inspireerivad, need on nende hobid või nende siis mingisugused harrastused, mis kompenseerivad selle niinimetatud päeval kuskil siis, noh, ei kõla hästi, aga tiksumise siis, eks ju. Et on neid inimesi, kes teadlikult ütlevadki, et nad ei vaja seda sihukest sisemist tungi selle oma 8 tunni või mis iganes arvu töötundide täitmiseks, vaid nad teavad, et nad teevad selle ära ja nad saavad selle oma siis selle heaolu tunde hoopis nagu mujalt, ilma et nad kuidagi seda oma väga suurt aega päevast väärtustaksid nagu kuidagi teistmoodi. Jah, ja võib-olla ongi see, et okei, et see tähendus võib tulla kuskilt mujalt, äkki ma olengi vabatahtlik või panustan kogukonda või mu pere täidab seda tassi. Ja samal ajal, kui sa mõtled, et 8 tundi päevas, 40 tundi nädalas, et see, ma olen oma töökaaslastega enamasti rohkem aega koos kui oma perega, oma kõige lähedasemate inimestega, eks ju, et kui ma pean selle aja kuidagi niimoodi pigistama välja endast, siis see tundub päris raske ülesanne. Ja mulle tundub ka, et me võib-olla nagu ühiskonnana oleme liikumas sinna, et me tuleme sealt, kus oli rohkem eraldatus selles 2 maailmas, et meil on see tööelu ja seal me käime tööd tegemas ja siis meil on see teine elu, kus me oleme päris mina ise. See on see päris elu, eks ju, väljapool tööd. Just, see on see päris elu, aga mulle tundub, et jällegi see, kuhu me oleme liikumas kollektiivselt, on see, et me oleme tervikud ja me oleme tervikud igas aspektis oma elus, ükstapuha, kus me parasjagu viibime ja mulle endale tundub, et need uue maailma ettevõtted juba täna seda mõtteviisi hästi elavad ja võib-olla see lõhestumine saabki seal veel tekkida, et kui osad inimesed on kinni selles vanas paradigmas ja teised on juba liikumas uude, et siis et sealt võib tekkida erimeelsusi. Aga mina ise näen küll, et mina ei sooviks täna enam olla tööl keegi teine, kui ma olen oma vabal ajal. Ehk siis see vajadus olla vastu võetud sellisena, nagu ma olen ja see soov leida see nii-öelda oma kari. Ehk siis me olemegi erinevad ja see on okei, et me ei saa teisi muuta, aga me saame alati leida need inimesed, kellega meil on päriselt hea ja sealt on ka minu arust nagu tööandjate vastutus, mis algab värbamisest, et päriselt õiged inimesed kokku tuua ja see tervik moodustada niimoodi, et on ühtsed väärtushinnangud ja ühtsed arusaamad ja ühtsed väärtused. Et jah, et kokkuvõttes mina arvan küll, et täna ei ole väga enam võimalik ega vajalik eraldada ennast ja oma osasid. Aga võib-olla mõnele on see lihtsalt nii loomuomane, et ja siis tuleb lubada tal ka seda teha keskkonnas, kus seda on võimalik teha. Jah, ja võib-olla see on ka mingi etapp, eks ju, et nagu Pia kogemus näiteks, et ma arvan, et see sinu teekond pangast ja riigi kinnisvarast tegelikult väga väärtuslikud kogemused, mida sa nüüd saad Päästeliidu juhtimisse rakendada, eks ju, et kui sul ei oleks olnud seda seljatagust ja seda kogemuste pagasit, siis võib-olla selles rollis sa ei oleks ka nii tulemuslik, et ma arvan, et see mitme maailma kombineerimine võib olla ka nagu omaette väärtuslik. Mul lühike vastus oleks, et ei tohi, ei saa. Ja, või siis ainult väga lühikeseks ajaks erandjuhul. Aga mis siin taustal on, et mul oli mõned aastad tagasi oli Paide arvamusfestivali selline võimalus, mind kutsuti modereerima poliitikute töötuba ja teema, et kuidas Eesti saaks kõige õnnelikumaks riigiks maailmas. Ja Soome on 8. aastat järjest kõige õnnelikum riik. Ja mina naivisti optimistina olin jah öelnud sellele pakkumisele ja siis kibedalt kahetsenus ma nägin, kes seal paneelis on ja mõtlesin, et ma ei jää ellu. Aga et ennast natukenegi siis kuidagi ette valmistades ma lugesin päris rohkelt igasuguseid raporteid Eesti kohta, et kuidas meil läheb. Ja ei oldki varem nii põhjalikult süvenenud, aga näiteks inimarengu aruanded ja kõik seesugune üllatas mind positiivselt, sest ma nägin neid nüüd pikas jooksus neid trende, kuidas väga-väga paljudes kategooriatest eestlastel läheb jumalast hästi, et me võime ühele ja teisele õlale patsutada, aga mis siis on see subjektiivne õnnetunne, et sellega meil kuigi hästi pole. Ja siis mul tekkis nagu küsimus, et miks siis nii, et kui de facto nii paljud asjad on hästi, et miks me siis ei ole tänulikud või õnnelikud.
Ja siis nüüd tuleb see vastus, et teadlased on avastanud, et kõige enam määrab meie õnnetunde keskkond, kus me viibime oma ärkveloleku ajal peamiselt. Jah. Ehk siis, kus me viibime oma ärkveloleku ajal peamiselt. Enamasti kontoris. Jah, et kas, ja see võib olla ka kodukontor, aga ma olen töistes tegevustes, kas siis oma meeles või suisa füüsiliselt ja noored siis koolis on ju. Et kui me nüüd niipidi mõtleme, et sellel keskkonnal on nagu erakordselt suur mõju, et siis võib-olla need asjad on liigagi seotud, mis me vaatame oma vaimse tervise muret tekitavate näitajate poole versus mis statistikas alguseks tõid, et see pühendumusmäär on nagu väga madal. Ehk et siis, kui ma annan sisuliselt ennast nii suureks osaks päevast ära, näiteks juhtimise alla, mis tundub mulle ebaõiglane või mitte kordistav, vaid kahandav. Või ma olen keskkonnas, kus kuidagi protsessid on raiskavad, et ei ole läbi mõeldud, miks me teeme. Või põhiasi, seda sama tähendust ei olegi läbi mõeldud. Et see on mul ikka jätkuvalt, ma üllatun üha uuesti, et mul lemmikküsimus on, kui ma koolitan ka, siis küsin, et millega te siis maailma paremaks muudate siin? Kelle elu te päästate? Tuleb väga sügav mõtluspaus. Enamus äriorganisatsioonid kahjuks vastab, et pappi teenib, käive, kasum. Või teeme kliente õnnelikuks. Jaa, aga kuidas? Et nüüd tuleb selline natuke kriitiline märkus, ma näen Elroni ronge siin. Mul on au olnud nende käest küsida, et kelle elu te paremaks muudate. Et tänu teile juhtub kuhu te soovite jõuda oma tööga. Ja nad vastasid pensionile. Vot. Ja veel oli selline huvitav, aasta tagasi selline huvitav juhus, et nad tegid sellist suurt strateegia muutust ja just kui värskendasid oma väärtuseid. Ja siis mina räägin neile, et nalja teete või tänu teile inimesed saavad elada Eestimaa eri paigus, ei pea kolima tõmbekeskustesse. See on nii turvaline, see on nii tore, ma nagu armastan ronge. Ja nemad vaatasid ikka tuimal pilgul ja ütlesid pensionile. Ja täpselt see, et kui ma olen ennast ära andnud nagu automaatpiloodile, olgu siis kas või nii imetabase organisatsiooni jaoks nagu Eesti liinirongid, siis võib-olla ma ei mõtlegi enam. Ma üldse enam ei mõtle, millega ma siin tegelen. Eks, et see on see oht. Et kui ma ei küsi neid tähtsaid küsimusi, et mis asja me siin ajame või kuidas mina saaks inimesena paremaks teha. Taas mul tuleb meelde, et proovisin siin tütrele üleeile õhtul rongi piletit osta koos rattaga ja siis selgub, et nagu kõik on punases, et ei saa. Ja umbes jäigi maha ja siis selgub, et tegelikult rattapiletit üldse vaja osta ei ole. Aga kodulehel on mingi täielik segadus, sest nemad tahavad pensionile saada, eks ju. Et ja vabandust, kõik saab korda, aga see on see reaalsus, et me ei küsi ja me seome ennast mõttetute, moraalselt nagu laastavate asjadega tihti. Et mul oli au õppida ühes programmis 2019 aastal olin siis Aalto ülikooli ja Barcelona ülikooli sellises programmis nagu Design Thinking in Business Innovation. Ja see oli täiesti nagu silmi avav, et olime sellises nagu selline nagu bootcamp, kus siis oli, ma ei tea, Korea inseneridest kuni siis siin Soome enda ja see on väga rahvusvaheline sats, eks. Ja ausalt, ma esimest korda ja mul kuidagi intuitsioon kohe nagu ärkas, et jaa, ma mõtlen ka nii, aga ma esimest korda nägin siis sellist maatriks tabelit, kus ükski tööandja ei tohi tegeleda tänapäeval ainult oma põhitegevusega. Teine tulp on see, et kuidas see minu inimestele mõjub. Kolmas on see, mis see kogukonnale ja meie sootsiumile annab. Ja neljas on see, et mis on selle suurem mõju on. Ja siis ma sain aru, et halleluuja, et Eestis ikkagi läheb juba teisest tulbast alates läheb nagu kõik allamäge. Ja siis ma hakkasin seda koolitama ja ma sain aru, et nagu keegi vitsi isegi kuulata seda, et see oli see hetk on ju. Nüüd ma arvan, et me oleme natuke paremas kohas on ju, aga. Ja võib-olla ma lihtsalt mõtlen, et selline hüpotees, et võib-olla asjad peavadki enne nagu väga halvaks minema, et saadaks aru, et kulge edasi ei saa samamoodi, et midagi peab muutuma. Ja samas need noored, kes tulevad praegu peale ja võib-olla oskavad rohkem tähtsaks pidada enda vaimset ja füüsilist tervist ja muud elus olulist ka, siis on see lumehelbekeste põlvkond, eks ju, et mis tahate siin tilulilu ja et töö ongi ju töö ja tuleb tõsiselt võtta,
et siin ma näen ka sellist natuke põlvkondade vahelist mingisugust, ma ei taha öelda konflikti, aga võib-olla sellist muutust ja samal ajal paljud organisatsioonid kuidagi võib-olla pigistavadki silma kinni selle ees, et meil tuleb ju lihtsalt see nagu käive ära teha ja kasum ja et see tähendus, et justkui nagu oluline teema, aga ärme igaks juhuks vaata sinna sisse, sest et äkki tuleb välja, et me inimesed ei ole rahul ja siis me peame sellega tegelema. Jah, ma võib-olla väikse remargi tahaks veel teha, et seda ma olen nüüd avastanud nagu individuaalnõustamise käigus, et võib-olla see on ka teadlikkus puudus, et vahel me ei mõtle, et mis on selle hind, kus me maksame selle lõivu, selle töö eest, mis me siis justkui teeme selleks, et töö on töö, on ju. Aga hästi kergesti tuleb selline ülekompenseerimine. Ma olen ise ka selle näide, et ma küll ütleks, et mu töö on väga tähenduslik ja ma armastan seda, aga taas liiga palju on liiga palju, on ju. Ka head tööd, ka maailma muutvad tööd, et kuskil me et kui me siis ühel hetkel enam endal midagi hingata ei ole, et siis see ei ole nagu hea, on ju. Ja mina panin tähele, et aastaid ma kompenseerisin seda ületöötamist sellega, et siis ma väärin ju reise kaugetesse maadesse ja siis mul on vaja ju ennast nunnutada ja kosutada ja klaasveini, võib-olla teine klaasveini veel, sest ma väärin seda kõike, et ma ei pannud tähelegi, kuidas see oli läinud nagu selliseks rattaks, on ju. Liiga kaugele selle suure. Jaa, et seda tuleks ka nagu tähele panna ja siis mul on ma olin siin ühe panga mentor mõnda aega ja siis seal ka huvitaval kombel olin siin mentorsessioonid ja need olid võtmetöötajad seal veel. Ja kuidagi selle vestluste käigus tuli välja, et ega nad nii väga seal pangas nagu töötada ei taha, on ju. Ja hästi armas oli see, et neil kõigil oli kõrvale tekkinud mingisugune missiooni asi, et kes siis tegi oma mingit treening kooli, keegi seal veel midagi. Ja siis mingi hetk ma lihtsalt nagu küsisin, et aga kui kujutaks ette, et sul seda nagu muud asja ei ole ja sa töötaks ainult seal pangas, kuidas siis saab? Siis nad ütlesid kõik, ei. Et ilmselgelt ka seal oli tekkinud selline kompensatsioon. Kompenseeriki mille aga muuga. Päeva lõpuks meil on kõigil 24 tundi ööpäevas, eks ju, et mis siis jääb nagu defitsiiti, kui me nii ogaral ja sõgedal viisil peame ennast kuidagi nagu tervikus hoidma. Jaa, aitäh. Ja siit ma tegelikult kohe haagiks selle nurga taha, et kui tekib siis sees see tunne, et mul võib-olla seda tähendust on vähe või midagi kripeldab ja ma ei saa aru, miks ma seda tööd täpselt teen peale selle, et ma teenin siin palka ja justkui on nagu turvaline. Ja siis inimene mõtleb, et võib-olla ma tahaksin teha seda muutust, aga hästi ei julge. Ja minu enda kogemus ka, et ma üle 10 aasta töötasin erasektoris ja lõpuks tundsin ka seda, et ma küll leidsin enda töös tähendust ja ma ise tõlkisin endale selle tähenduse läbi tegevuste, mida ma tegin. Aga ma ikkagi pidin nagu aktiivselt vaeva nägema sellega, et seda tähendust nagu enda jaoks ära õigustada kuidagi või seda aja ja energia kulu. Ja nüüd töötades kolmanda sektoriga aktiivsemalt koostööd tehes MTÜ-dega Eestis, siis ma ei pea nagu vägisi vaeva nägema selleks, et seda tähenduse tunnet leida, et see ongi seal, et kõik need MTÜ-d ja need inimesed, kellega ma olen kokku puutunud, et see ei ole see, et inimesed peavad kuidagi nagu pingutama, et tõlkida sulle, miks nad seda teevad, mida nad teevad, et see miks on juba nagu nii tugevalt olemas seal. Ja ma kujutan ette, et on nii palju inimesi, kes võib-olla tahaksid enda sellelt mitte nii väga sütitavalt töölt liikuda näiteks mõnda mõjualgatusse või heategevuslikku organisatsiooni või MTÜ-sse või midagi panustada laiemalt, aga samas on see hirm, et ma justkui tahaks kuulata oma südant, aga tõenäoliselt ma ei teeni nii hästi, see on mingi uus maailm, ma ei tea, kellel seda üldse vaja on, praegu mul on ikkagi tähtis ja turvaline töökoht olemas. Ja seda tegelikult ütlevad ka igasugused kunsti- ja kultuuriinimesed, et ma justkui pean valima enda südame kuulamise ja sissetuleku vahel. Ja mulle tundub, et see on väga paljude inimeste jaoks nagu paras selline lõks, et ma tean küll, et tähendus on äge ja ma tahaksin seda rohkem enda ellu, aga seal ei ole eriti sissetulekut või turvatunnet. Mis te selle koha peal soovitaksite või mis teie enda kogemused on olnud? Võib-olla kiire vahemärkusena ütleks ja seda, et mina usun hästi seda, et raha ja küllus järgneb rõõmule. Ehk siis tegelikult, kui me tihti peale takistab seda muutust tegemas see sama finantsiline hirm, et see on nii-öelda see
tuttav ebamugavus on tihtipeale parem kui tundmatu võimalik väga hea elu, on ju. Ja nii meie aju töötab, eks ju. Just, nii meie aju töötab ja tegelikult kas või nagu Uuskasutuskeskuse näitel, et kui mina läksin aastal 2009 Uuskasutuskeskust juhtima, siis ma sain töövestlusel teada, et tegelikult on see MTÜ pankrotis ja siin on viimane katse ja võimalus, et äkki ikkagi kuidagi on võimalik see elule aidata. Ehk siis mingis mõttes see südamekutse ja soov leida tähendust ja teha midagi põrkus koheselt selle maailmaga, kus puuduvad ressursid, finantsid ja mingis mõttes ma arvan, et mind toetas sellel ajal ka see, et 2009 oli selline tohutu keeruline aasta Eestis ka, et tuli masu ja igatepidi finantsiliselt oli keeruline. Et võib-olla see kergendas minu seda valikut, aga tegelikult seda rõõmsalt tehes, siis kuhu me oleme jõudnud nii palju aastaid hiljem, on see, et Uuskasutuskeskus toimib täna nagu täiesti tavaline ka nagu äriühing mingis mõttes sisuliselt, eks ju, ta on jaekaubandus, seal on täiesti turukeskmised tasud kõikidele, ehk siis, et võib-olla nagu see esimene ületulemise koht ka, et võib-olla kohe ei olegi nii hea, kui näiteks on pangas. Aga et kui sa nagu usaldad seda kohta, et see, mis teeb sind rõõmsaks ja õnnelikuks, see tegelikult toob su ellu ka külluse. Et siis ongi võib-olla nagu see üks võtmekoht, et aga see vajab usaldust. Ja tihtipeale me inimestena tahame ennem näha seda küllust ja siis oleme valmis tegema valiku, on ju. Aga et kuidas usaldada seda, jällegi seda südame ja hinge teed, et kõik järgneb sellele sealt. Ja võib-olla selle koha kohta, või selle asja kohta öelda, et kuidas siis see materiaalne pool ja see võib-olla kutsumus siis kuhugi, et ma lihtsalt saan täna öelda juba vanema ja targema naisena, et elukogemus on näidanud, et on tõestatud see, et kui suur on sinu sissetulek, vastavalt sellele oskad sa ka oma soove, vajadusi ja kõike muud juhtida. Ehk isiklik näide tänasega võrreldes siis varasemalt mitmeid kordi suuremat tasu saades olid ka kulutused selle võrra suuremad ja ma pean ütlema, et täitsa okei on ka vähem teenida. Nii et selles suhtes on siin nagu korrelatsioon täitsa olemas, et see on ainult ka natuke niisuguse enda tahte ja võib-olla valikute küsimus ja mida ma võib-olla nagu sellise kõrvaltvaatajana nüüd olles tundma saanud seda MTÜ-de maailma ja kodanikuühiskonna kampa, siis ma pean ütlema, et ma lihtsalt vaatan suure heldimusega, et kuidas noored inimesed teades, et see on valdkond, kus ei teenita miljoneid, et silmad säravad, ollakse igapäevaselt rõõmsad valmis asju tegema, et see teeb lihtsalt kadedaks ja paneb mind mõtlema, et aga pagan kõik minu need mitukümmend aastat, et oleks võinud kohe alustada, eks ju, mingist teisest otsast. Ja see on nii kihvt näide, mis sa tõid, et tegelikult see on mingis mõttes ka julgus hüpata sellesse uude maailma teades, et sissetulek on väiksem ja see ei ole takistus. Ja samal ajal, kui sa nüüd prooviksid kuidagi niimoodi subjektiivselt võrrelda seda Piiat, kes oli enne selles maailmas, kus võib-olla ei olnud nii palju tähendust või seda sisemist põlemist ja nüüd selles maailmas, kus palgad võib-olla ei ole nii suured, aga sa tunned seda sinu hinge teed, et kui sa võrdled nende kahe inimese sellist subjektiivset rahulolu, siis mis su tagantvaate selline järeldus on? No ilmselgelt on see hetk ja situatsioon, kus ma täna olen, et see äratundmine võiks tõesti tulla inimestel varem, et see rahulolu ja see sama õnnetunne, mis sind tabab, tehes siis midagi tähenduslikku või siis tehes midagi sellist, mis su enda siis selline inspiratsioon on 1000 korda väärivam kui see sissetuleku teema ja võin küll vaielda siin ka paljude inimeste ja oma endiste kolleegide ja sõpradega, et ikkagi raha loeb, et ilma selleta me ei ole ju keegi, siis tegelikult jään enda juurde kindlaks, et see pole ainus ja ma arvan mitte ka esimese 3 tähtsama asja sees su elus.
ja ma arvan, et raha selles mõttes loebki, et me leib peab kuskilt lauale tulema ja katus pea kohale ja pere peab saama hoitud. Aga tihtipeale need piirangud meie peas on suuremad kui see päris elu, eks ju, ja lahendusi on. Ja mulle väga meeldib see Katriini mõte ka, et tegelikult kui sa ise sellesse usud, sul on see visioon ja usk, siis lahendused ja vahendid tulevad sinna järgi, et ma näen seda MTÜ-de maailmas samamoodi, et keegi peab olema see piisavalt nagu hullumeelne inimene, kellel see visioon on nii tugev ja sinna tulevad nagu vahendid järgi, et see kindlasti toimib. Aga ma küsin siit juurde, et Tiina Koraine vihjas ka sellele, et kui sa leiad siis selle, mis sind niimoodi sütitab ja tõesti sa tunned, et see on minu kutsumus või et selles on väga suur väärtus minu jaoks, samal ajal on hästi lihtne siis seda kirge või leeki liiga suureks lasta. Kuidas ennast hoida tähendusega tööd tehes? Et kui töö on lihtsalt töö, siis on lihtne panna kell 5 pastakas lauale või arvutiklapp kinni. Aga kui ma päriselt päästan inimeste elusid või aitan muuta maailma ja neid probleeme on nii palju ja mu töö on nii põnev ja ma tunnen seda sisemist kutsumust, kuidas siis ennast selles maailmas hoida ja kuidas seda põlemist mitte liiga suureks lasta? Mis on teie soovitused? Ma jäin sinna nii raha teemasse kinni, võib-olla ma seon need 2 küsimust, et ma tulin 2017 aastal ära tarkvarafirmast personalijuhi koha pealt väga rikkaliku tasuga palgatöölt. Just selle mõttega, et mulle tundus, ma tegelen esimese maailma probleemidega, et enam paremaks seal keerata asju ei saa, kui tasuta puuviljavagnad tuuakse uksele vastu ja iga töötaja kohta on 1,5 massööri. Aga mulle tundus, et samal ajal, kui ma käisin haiglates või koolides, et seal tihti nappis seda kõige elementaarsematki, et ei ole korraliku puhkeruumi või mis kõige tähtsam, pole aega, et minna ja tõmmata hinge. Ja siis tulles nii-öelda justkui tagasi vabakutseliseks, mida ma olin ka enne olnud, aga see tähendas seda, et ma pean nagu ennast uuesti kuidagi üles ehitama ja muidugi põlesin kärinal kohe läbi ka. Ja põlesin ka läbi sellest, et tegelikult nii suur teadmatus, et ausalt mina täna vabakutselisena tegelikult ei tea, kus minu järgmise kuu sissetulek tuleb. Ja ma sain aru, et kui ma selle pärast kogu aeg muretsen, siis ma lähengi hulluks ja minu strateegia on olnud selline, et ma teen iga töö nii hästi, ma panen sinna oma hinge ja see poeg ei puud tööd. Ja võib-olla see ka, et vahel ma ei tea, üks tore multifilm oli kunagi nagu Siil udus, mäletate? Ja ühel hetkel Siil on udus täiesti eksinud ja hirmus on ka ja hobune vaatab sealt kuskilt ja öökull huikab ja ta minestab ära põhimõtteliselt oma kompsukesega, et ta oli teel karule külla muideks. Ja siis ta kukub jõele ja jõgi kannab ja saarmas. Päästja saarmas siis kannab teda ja ta on seal selili niimoodi oma see moosipurgike rinnal ja lõpuks jõuab teisele kaldale ja karu on seal ja küsib, Siil, kas sa moosi tõid? Siil ütleb, tõin. Et ma olen ka aru saanud, et selle rahateemadega ka, et lihtsalt vahel sa pead nagu kuidagi usaldama või tihti ma panen tähele, et ma olen see Siil seal jõel. Et seesama jutt, et kirega asju teha, et mu julgus ka tulla ilukirjandusega välja, te teate Eestis kirjanikuna võib-olla veidi nagu maksad peale, aga tavaliselt selline nagu, sa nimetatakse muideks peenelt portfooliokarjäär. Ja, et sa teed nagu sellise auditi oma annetest, et mis sul kõik on ja kuidas neid saaks jagada. Ja siis, ja kuna suvel mul tuli luulekogu välja, siis ma avastasin, et olgu. Aga mulle täitsa meeldib käia niimoodi esinemas ja lugeda neid tekste ja teha sellist stand-upi ja mingi hetk ma õppisin ju DJ-ks, et siit hakkab midagi, sellel veel ei ole nime, aga siit hakkab midagi nagu kooruma, et võib-olla selline nagu jagamise värk. Aga tulles siis selle juurde, et tähendusega tööd tehes ma olen nii õnnelik, kui ma kuulan teid, et te olete teinud selle just nimelt nagu kannapöördena teatud mõttes või teise või kolmanda valikuna, sest et seal on üks oht, kui me valime missiooniga töö liiga vara. Miks mina ütlen, et peaks olema keelatud, et noored läheks kohe psühholoogiat õppima. Saate aru, mis ma mõtlen, on ju. Ja hästi tihti seal on nagu tung valida selle iseenda haavatava koha pealt see, eks. Et näiteks kunagi ka olin
SEB heategevusfondi partner, kus siis just asenduskodu lastele nad pakkusid selliseid karjääriseminare. Ja siis sain nagu põhjalikumalt uurida, et mida siis need noored, kellel ei ole võimalus olnud kasvada oma päritolu perega, et mida nad tööks valiksid. Number 1, politsei, kohtunik, sotsiaaltöötaja, sest nende õiglus on nii pihta saanud. Ja see on teistpidi, eks, et kui ma olen ise nii habras ja nüüd ma lähen justkui teisi aitama, et siis ma mõtlen, see on garantiiga läbipõlemine tegelikult, et meil peab olema seda nagu baasi või rasva. See on natuke see katkise päästja sündroom, eks ju, et ma ise olen habras seest, aga ma tahan kogu maailma päästa. Just, et ma teen seda võib-olla nagu eneseteraapia. Nii et, ja eriti, et kui me siis selle missiooniga tööga, ma olen oma peas jaganud nagu töökohad nagu 3, et on selline eluköögi pool, kus midagi on juba metsa läinud, keegi on katki läinud, haige ja vajab remonti või niimoodi. Siis on selline neutraalne, mis on selline elu käimas hoidvad ja siis on selline elu õitseng, kus me siis loome mingit väärtust juurde või nagu teilgi see algatus, et kandideerige, mõelge, mida me veel saaks lahendada. Siis seda ma küll ütlen, et kui ka see hingega töö tõmbab meid sinna eluköögi poole liiga palju, siis seda tööd ei saa niikuinii väga palju teha. Et see on jälle see keskkonna teema. Et me peame vaatama, et meil elus need muud rollid oleksid ka kosutatud, et ma saan olla sõber, et ma saan olla partner, eks ju, kes on õnnistatud vanema rolliga, et sellele kõigele kuidagi peab jääma nagu ruumi meie elus. Et muud sambad peavad ka kandma, et mitte kogu see raskus on sellel ühel sambal, mis on nii oluline mu jaoks. Ja kui mina saaks midagi retseptiga välja kirjutada, siis looming. Looming, jah. Et igal inimesel on oma loome käekiri. Vahet ei ole, keegi võis mõelda, et koolis mis asja kirjandid üldse ei ole minu teema. Ei, ma ei oska joonistada. Aga tänaseks me teame, et ei ole olemas andetuid inimesi, on lihtsalt vaja leida see õige utsitusviis meile, et vastus on looming. Ja on piiravad uskumused, eks ju. Et ma olen ka seda ise kogenud, et ma kuidagi täitsa juhuslikult avastasin, kui tohutult mulle meeldib kirjutada ja ma olen parem inimene, kui ma kirjutan. Ja ma arvan, et ja ma olen nüüd lugenud ka selle kohta, et tegelikult loovus ja looming on meile nagu selline loomupärane ja loomulik seisund, aga me tihtipeale nagu nülime selle maha koolis või ongi see, et mina ei osanud joonistada või kirjandid olid 2-3, et me kuidagi nende piiravate uskumustega ei luba endal kogeda seda tunne, et mida see tähendab, kui mina saan midagi luua. Ja tegelikult see on hästi äge tunne ja loomingut saab olla ka muudes asjades, eks ju, et väga kihvt, aitäh. Ja Tiina tõi hästi välja selle, ma arvan, et selle kokkuvõtte sõna on tasakaal. Eks ju, et kõige jaoks jääks elus aega ja ongi, et me võime läbi põleda nii negatiivsest stressist kui tegelikult positiivsest nii-öelda sellest excitementist on ju, et meil on lihtsalt nii põnev, sellest põnevusest võib läbi põleda. Ja tahtsin jagada siin ühte enda mustrit, mida ma hästi läbi nägin ja alles väga hiljuti, kui meil osadel inimestel on selline muster, et nad elavad palgapäevast palgapäeva. Ehk siis ükstapuha, kui palju ma palka saan, siis mul kuu lõpuks saab ikka raha otsa. On kohe siuke muster ja ei saagi aru, miks see nii on ja ei oska seda kuidagi kontrollida. Ja siis mina sain aru, et minul on olnud selline muster, et sellel päeval, kui mul on palju energiat, no vot siis mina pean selle tühjaks kulutama. Ehk siis hästi sarnane sellele palgapäeva mustrile on, et kui täna on nagu hea tunne, palju on jõudu, no siis ma võin panna õhtul kella 12 ja siis ma teen hästi palju ära ja mu pea töötab niimoodi, et ma teen täna kõik ära, sest ma täna jõuan, on ju. Aga et selles ei ole tasakaalu ja kui ma selle mustril läbi nägin, siis ma sain aru, et et siin on üks võtmekoht ja nüüd kui on raske endal sellest nagu kinni pidada, siis minu nipp oleks see, et päriselt planeerida kalendrisse endale tegevusi, mis on kellaajalised ja et sa pead selle nagu töö ära lõpetama või sa pead selle kire asja ära käest panema, et lihtsalt selleks, et oleks tasakaal. See on natuke vist see mõte, et autoga kaasa ei sõida nii kaua, kuni sul on paak täiesti tühi ja sa tee ära seisma, eks ju, et sa alati planeerid, et mul on natuke varus, et inimestena me võib-olla ei oska nii hästi planeerida seda varu endale paaki, et võib-olla võiks jätta. Ja teine mõte, mis mul sellega haagib, mul üks hea sõber ütles kunagi, et meil on igaks päevaks antud selline kogus päeva energiat ja kui ma võtan sellest päevast rohkem, kui mul on selleks päevaks antud, siis ma lähen oma elu energia kallale. Ja see on see, kust ma hakkan pärast lõivu maksma, et natuke aega niimoodi saab, aga pikalt võlas elada ei saa, et siis see kuskilt annab tunda. Just. Pia, mis on sinu soovitused?
No ma olen ka siin selles mõttes siin palju tarku häid mõtteid kuulnud ümberringi ja eks ise oma nahk on ikkagi see kõige parem õpetaja, et kui ikkagi samamoodi pildituks ajad asju ja teed seda tööd ja siis vaatad, et paar tundi on jäänud uneaega ja homme hakkab jälle kõik otsast peale, siis tegelikult vana hea tõde, aga su enda keha annab sellest sulle väga kiirelt märku, et pikalt sedasi teha ei saa. Ja pole mõtet enda piire katsetada, et tegelikult see tark nõuanne võiks olla see sama asi, et kui sa tunned ja näed, et sa libastud või sa kulutad ennast, siis tõepoolest ei pea oma seda maksimumi välja selgitama ja lõpetama kuskil võib-olla haigevoodis, et selle peale tulla varem ja võib-olla mulle tundub, et tänapäeval ongi see, et natuke ka see kõlab võib-olla halvasti, aga ma ikkagi olen niisugune nõukaaegne elanik ka olnud ja et siis seesama see iseenda ja vaimu küsimused ei olnud ju meil tavapärased ja täna ma näen seda rõõmuga, et noored kolleegid või siis üldse nooremad inimesed, oma lapsedki, et nad oskavad neid prioriteete juba palju paremini seada, et võib-olla see Tiina see tund, et kuidas seal koolis kohe teha see kes ma siis olen, aga kuidagi see on õnneks ühiskonda jõudnud nii, et neid valikuid juba osatakse teha ja seda hullu rabelemist ja Tammsaareliku tõde ja õiguse stiilis jauramist jääb ikkagi vähemaks, nii et lootus on ja ma arvan, et võib-olla ka need isiklikud kogemused, et vahest võib-olla peab ka minema käest ära, et sa tegelikult siis saad aru, et mis on see sinu nagu võime ja võimekus midagi teha, et eksimine on tegelikult ka vajalik, aga soovitan siiski võib-olla enne natuke kaalutleda ja siis hakata piire katsetama. Ja et me vist õpime tihtipeale ikka neid piire nii tundma, et ma astun tast üle, saan aru, okei, siin oli piir, pean tagasi tõmbama, et see on ka selle õppimise protsessi osa. Ma vaatan kella ka, et tegelikult me oleme niimoodi kiiruga tund aega täis rääkinud, teemasid jaguks rohkem ja mul on lõppu veel üks selline magus kokkuvõttev küsimus, aga ma korra küsin publikult ka, et äkki kellelgi on mõni konkreetne küsimus, mis on teil südamel praegu, aga praegu küsimata. Minul on küll üks küsimus. Nii. Kas ma saan õigesti aru, et teil kõigil on lapsed? Kuidas te oma lastele seda kõik edasi annate praegu? Ma kordan võib-olla seda küsimust siin kõva häälega ka, et küsimus oli see, et kui teil on ka pered ja lapsed, et kuidas te annate seda teadmist või kogemust või tarkust lastele edasi? Mina uhke vanaemana saan öelda, et ma annan juba siin järgmisele põlvkonnale edasi ja nüüd juba teades 5 aastat olles juba teises valdkonnas oskan juba oma lapselapsi ka võib-olla suunata rohkem just sellesse maailma, kus täna tegelikult see tööõnn ja enesega rahulolu tuleb, aga tegemist on niisugune, et 3 kuust kuni 5 aastani, et seal veel nõksa läheb aega, kui siis vanaema saab hakata neid päris elutarkusi võib-olla sisukamalt andma, aga oma laste puhul on see, et nende tegelikult ütleme, et see kasvatamise eesmärk või siht pole olnud nagu selline, et nüüd on reeglid nii ja parim valik on see, et ära tee nagu mina tegin ja tee kuidagi teistmoodi, et ikkagi see nagu eneseotsingud on õnneks neil läinud endal üsna hästi, aga kõrvalt olles mul on olnud hea tõdeda, et nad on pannud tähele, kuidas minu käitumine või need valikud on, nii et nad nagu täna juba ise olles vanemad oskavad öelda, et näed ema, sa tegid seda asja sedasi ja me saime aru, et see kas oli hea või halb, aga ei ole sihukest nagu valemit, et kuidas seda kõike teha, et see natuke ikkagi juhtub ja ma siiski eeldan, et eeskujud on nagu iseenesest ka sellised head õpetavad materjalid, nii et võib-olla kolleegidel on siin rohkem. Mina olen hästi nõus sinuga ja võib-olla tahan lisada seda, et ma lugesin mingid uuringud ka kunagi, kus tuli välja see, et lapsed õpivad kõige paremini läbi jäljendamise. Ehk siis me võime rääkida neile, mida iganes me tahame. See ei jõua pooltki nii hästi kohale, kui tegelikult isiklik eeskuju. Ehk siis ongi see, et näidata seda tasakaalu päriselt igapäeva elus.
ja see, ma arvan, ongi vanemate hästi suur roll tegelikult, et näidata ette lastele. Aitäh. Ja nii hea küsimus, aitäh. Et ma ei teagi, no üks on see, et vanem tütar on meil näitleja, keskmine õpib semiootikat, ja 3 nooremast siis ta saab valida nüüd järgmisel aastal oma tee. Et võib-olla üks ongi see, et kindlasti meie perelt ei ole tulnud sellist survet, et vali nüüd midagi, mis on jätkusuutlik ja millega saab kindla pääle. Nad ei ole kartnud valida oma südame kutsumust, et see on nagu tähtis ja vähemalt keskmine tütar, kes värskelt on ülikoolis, tema kogu aeg seda peegeldab tagasi ka, et aitäh, et te lubate, et see on tal kodus tulnud. Aga ma usun, et nagu sa ütlesidki selle eeskuju osas, et võib-olla üks asi, mida me teeme kodus on see, et ma olen üsna avatud rääkima kõigest, et meil on hästi avatud selline perekultuur, et ka oma hirmudest, läbikukkumistest, et see kõik on kuidagi näha, et ma ei proovi olla midagi muud kodus. Ja on ka asju, mida ma ei ole osanud. Näiteks ma arvan, meie lastel on tugev ärevus selle osas, et kuidas siis ikkagi just see raha pool, et nad ei saa aru, kuidas nii on võimalik toimida. Et nagu ma ütlesin, et ei tea. Ja ma ei ole olnud ka mingi meeletu kõva säästja, et kuidas niimoodi saab. Ja siis nad on ise omale mingid asjad selgeks teinud. Kasutavad mingid äppe ja õpetavad mulle ka siis, et kuidas milleski nagu paremaks saada, mida mina ei oska. Aga seal oli veel üks küsimus, ma ei tea, kas on mahti. Üks küsimus on veel, võtame selle ka. Aitäh, ma kordan seda küsimust ja ma võtan selle natukene niimoodi kokku, et me saame tegelikult tõmmatagi selle ilusa lipsu siia vestlusele peale. Küsimus oli selles, et kõik inimesed võib-olla ei saa kohe valida endale tähendusega tööd. Võib-olla ei ole neid töökohtasid ka nii palju MTÜ-des, kuigi seda ma võib-olla natukene julgeksin kahtluse alla panna. Aga et kõik inimesed kohe ei saa, mis iganes põhjustel, kas ei oska, kas ei julge, kas ei ole seda võimalust või noored lihtsalt, kes ei saa tööle nendesse kohtadesse, kus ma tõesti tunnen, et seda tähendust on rohkem ja võib-olla mul ei ole ka endal seda kogemust, et ise kohe luua seda enda teed. Siis mis on teie soovitused nendele inimestele? Seda enam siit käis läbi ka see mõte, et vahel soovitatakse, et töö ei peagi rõõmu tooma, et see peab aitama sul ära elada. Võib-olla mingil perioodil nii ongi, et ma lihtsalt pean tegema seda tööd, et lihtsalt ära elada või säästa või kuidagi endaga toime tulla. Aga küsimus jah, et mis on nendele inimestele soovitused esiteks. Ja ma küsiks kohe siia juurde selle lisaküsimuse, et võtta meie vestlus kokku, mis on üldse teie soovitused inimestele, et võib-olla mingi 1, 2, 3 praktilist nõuannet väga konkreetselt, mida te soovitate inimestele selleks, et esiteks kuidagi leida rohkem tähendust ja rõõmu oma tegemistes ja teiseks ka siis seda osata hoida võib-olla, et mis on need mõtted, et võtta kogu seda vestlust kokku. Kasutan mikrofoni õigusti, et ma ei ole lõpuni nõus sellega, mida Kristi Saare väga armas ametiõde siiski soovitab. Aga ma ei ole ka täitsa raevunud sellest, et ma arvan, et areng käib läbi äärmuste. Et tihti meil on vaja kalduda kuhugi ühte äärmusesse ja võib-olla midagi seal ära õppida, et saada sellist uut tasakaalupunkti leida. Et ilmselt ühiskonnana, ma arvan, see on vajalik, mis me praegu läbi teeme, et me võib-olla rohkem nagu mõtleme tulevikule ja et nii-öelda see finantstoimetulek ja seda tarkust niikuinii on vaja ju levitada, aga õnne see üksi õuele ei too. Selle peale võime mürki võtta. Küll aga nüüd siis ma arvan, ma natuke vist rääkisin sellest, et ma arvan, minu põhisoovitus on see, et kui tõesti on nõnda, et ei ole valikuid, eks, ja ma pean kuhugi ikkagi tööle minema,
et siis esimene asi ongi see, et tööl olen ma ka kolleeg. Ma ei ole ainult siis, kes teeb seda asja seal, jah. Et võib-olla vaadata seal hoopis avarama pilguga ringi, et kas ma saan seda kultuuri turgutada, kas me saame siin midagi koos ette võtta, kas me saame ära kaardistada, mis on inimeste hobid, kas me saame raamatuklubi algatada, kas me saame vabatahtlikuna panustada, et ja ma olen sellest ühe raamatu kirjutanud, teistmoodi tegijad Äripäeva kirjastusega kunagi, mis on nimelt sotsiaalne innovatsioon, eks. Et me koos nende inimestega algatame. Et see oleks üks variant. Ma võib-olla kohe reklaamin siia, et heateo kogukond otsib alati vabatahtlikke eksperte, et sul on võimalik enda ekspertkogemusega tulla meie MTÜ-dele appi. Vahet ei ole, mis valdkonnas sa tegevoled, et juura, HR, turundus, disain, kommunikatsioon, IT, et sa saad võtta enda selle ekspertiis, kogemuse ja teadmise, mida võib-olla kolmandas sektoris mingites kohtades kas napib või ei ole tiimis seda püsivat inimest ja saad tulla ja panustada sinna sisse kas või mõned tunnid nädalas näiteks ja see juba annab väga palju tähendust juurde. No just. Ja siis sealt edasi ongi, et ikkagi see loovus, millest ma rääkisin, et selliste enda annete arendamine, millest ühel hetkel võib saada selline kompetents või oskuseks, võib-olla ma oskan fotografeerida, võib-olla mul on maitset kujundada mingeid asju, võib-olla ma oskan rõivaid parandada, eks, et ikkagi selline laiem iseenda annete ja oskuste arendamine on see võti. Jah. Ja siis sealt võib-olla tekivad sellised täiendavad tööampsud, et siis ma saangi seda nii-öelda portfoolio karjääri teha ja pakkuda siis iseenda väärtust, meisterlikkust ühel hetkel teistele. Seda põhikohaga töökoormust natuke vähendada, midagi muud sinna juurde tuua. Mina võtan küll siit kaasa selle sõna portfoolio karjäär, et ma olen olnud kogu aeg see hunt kriimsilm, kes teeb paljusid erinevaid asju, nüüd ma tean, et sellel on termin. Ja tahan siinkohal veel öelda, et karjääri termin, et see ei ole kindlasti edutamine, see ei ole pürgimine, et see on rahuldust pakkuv eneseteostus. Sa pead rahul olema ja tundma, et sa teostad end ja tõepoolest me teostame ennast väga paljudel muudel viisidel kui ainult läbi töö ja õpingute, eks. Just, aitäh. Jaa, mina arvan, et mida me võiks rohkem teha, on see, et me võiks aidata inimestel tähendust leida oma tööle. Et kuulsin kunagi sellist lugu, et ühe NASA koristaja käest küsiti, et mida teie siin teete ja ta vastas, et mina aitan inimesi kuule. Ehk siis see kõik on tegelikult nagu selle narratiivi loomine ja suurema pildi nägemine ka võib-olla erinevate väiksemate ametite taga. Ja tegelikult igal ettevõttel on võimalik leida see päriselt see ühiskondlik mõju ja see suur miks, et miks me seda teeme. Isegi kui see pealt näha on, mis iganes, raamatupidamise ettevõtte, on ju. Et ka selle taga on see, et me aitame selgust ja korda luua inimeste ettevõtetes ja see on tegelikult oluline, on ju. Et aidata inimestel luua seda narratiivi ja leida seda tähendust oleks minu soovitus kindlasti. Ja mis see teine küsimus oli, Aino? Et kuidas leida töörõõmu ja kuidas seda hoida ka, et kui oled juba mõnda aega midagi teinud? Ma võib-olla omast kogemusest tahan seda jagada, et see meie töörõõm sõltub hästi palju ka sellest, et kas me oleme õiges positsioonis ja teeme õiget asja. Ja see asi, mis on, ma ei tea, esimesel 10 aastal õige, võib järgmisel 10 aastal enam üldse mitte nii palju rõõmu tekitada ja siis ära tunda ka see, et mis on see minu järgmine õige positsioon. Et meie hing tahab ju tegelikult areneda, me ei taha teha korduvaid tegevusi kogu aeg nagu pikka aega. Et kindlasti aitab seda töörõõmu leida see, et ma päriselt vaatan ausalt endasse, vaatan, kus ma hetkel asun iseendaga ja mis on see, mida ma päriselt tegelikult teha tahan, mis mulle päriselt rõõmu valmistab ja ka ühe ettevõtte raames liikuda võib-olla erinevatele positsioonidele, et see aitab kindlasti säilitada seda värskust ja rõõmu. Aga et eelkõige oluline on see iseendaga aus olemine. Et kas see, mida ma teen, on päriselt see, mida ma tahan teha ja kas see ettevõte on see, kus ma päriselt tahan seda teha. Ja siis lihtsalt teha sellest südamest lähtuvalt otsused. Jah, mis nõuab omakorda julgust, eks ju, see südame kuulamine. Ja võib-olla lisan siia kohe juurde Katariini mõttele,
et kus tekib inimesel selline vooseisund, kus justkui aeg kaob ära ja ma tunnen, et ma lihtsalt lähen enda töösse sisse, siis see nõuab seda, et esiteks see töö on mulle nagu piisavalt väljakutsuv, aga mitte liiga väljakutsuv, et ta peab olema parasjagu selline, et ma tunnen, et minul on kompetentsi ja oskusi, millega neid väljakutseid lahendada. Ta ei tohi olla liiga lihtne, sest et siis mul hakkab igav ja ma väsin ära, ma tunnen, et ma ei saa ennast piisavalt rakendada ja ta ei tohi olla liiga keeruline, liiga stressirohke, et siis tegelikult tekib selline püsiv ärevus, et otsida seda balanssi ja hästi loomulik, ma olen pikka aega teinud sama asja, see asi muutub mulle lihtsaks ja mugavaks ja võib-olla ma tunnen, et ma ei saa ennast nii palju rakendada, et siis seda vooseisundit nii palju ei teki ja on aeg mingiks muutuseks. Et üks pool see ja teine pool, mis puudutab seda julgust või soovi neid muutusi teha, et see, mulle tundub, et eneseteadlikkus ikkagi on siin all see võti ja väga tihti ma puutun kokku ka juhtidega, või inimestega, kes tahavad teha muutust oma maailmas, ütlevad, et aga ma ei tea ju, mida ma tahan edasi teha. Et ma ju ei tea, ma tean, et ma praegu ei ole rahul, aga ma ei tea, mis järgmine samm on, siis minu julgustus on see, et tegelikult ei peagi teadma ja tihtipeale me enne ei tea, kui me ei katseta. Ehk siis, et me õpime, mis meile meeldib või ei meeldi või ei sobi läbi selle, et ma panen oma jala sinna vette ja saan aru, kuidas see mulle sobib. Et meil oleks seda julgust ja rõõmu katsetamisest ka, et võib-olla siia täiendus sulle. Ja Piia mõte. No nüüd ma olen selles kõige halvemas situatsioonis, et kõik mu mõtted on nüüd välja öeldud ja ma saan öelda ainult, et nõus Tiina ja Katriini ja sinuga, et võib-olla nii palju juurde ja et kui siis tõepoolest nagu see sihuke ebalev olek on, et ei ole nagu rahul sellega, mis täna on ja võib-olla ei tea ka veel, mida teha, siis ongi see meetod või viis sealt selle oma tänase tegemise kõrval proovida lihtsalt korraks ühte või teist või kolmandat ka võib-olla sellist kas vabatahtlikku või mõnda muud ettevõtmist või harrastust, mis võib-olla tekitab selle äratundmise, et lihtsalt olemine kindlasti arengut ei too, et siin lihtsalt julgustus, et ennast võib-olla siis proovile panna ja avastada siis see sisemine põlemine ka sealt kaudu. Aitäh! Väga inspireeriv vestlus, aitäh teile kõigile. Mina sain siit küll päris mitu head mõtet juurde. Ma loodan, et teie ka. Ja kui sa tunned, et tegelikult tahaks ise seda tähendust enda elu juurde ehitada, siis ma tuletan meelde, et Nula inkubaator ootab teie ideid 10. aprillini, et see on üks võimalik viis. Ehk siis veel kord suur aitäh, et te täna tulite, meiega kaasa mõtlesite. Loodan, et need mõtted kuidagi sütitasid teid või andsid uusi nurkasid juurde ja saate neid jagada ka oma kogukonnas ja kolleegide, sõprade ja perega. Ja mõnusat päeva jätku kõigile. Aitäh!